Тохта, тохта, тохта. Видеомызды көрмей тұр, достар, сіздерге слэшер арнасын ұсынамын, достар. Бұл арнадан сіздерге PUBG, Skybars, Bedwars дейтін керемет мини ойындар, видеолар көре аласыздар. Иә, сондықтан да арнасы тіркеліп видеоларына лайк баса кетейік. Иә, өте қызықты, качественный видеоларға толы. Сондықтан да, достар, арнасына тіркелейік, біз видеомызға кетейік. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, сіздерге мен Рома блогер және достар, көріп тұрғандай бүгін біз Майнкрафттан выживаниямыз жалғастырамыз әрине. Және көріп тұрғандай достар, бізде скин ауысты, және скин ауысты деген кезде скин неседі. Өзгерді достар, алдын ашып қойып, кішкене нормально оқып қойдымды, иә. Қандай скинді көрдіңіздер, футболкада капюшон бар, соны өзгерттім, короче, өзім ойланып қоямын, логикалық достар, логикалы ойланыңыздар. Және көріп тұрғандай, шейдер жоқ достар, шейдер жоқ, шейдерді алып тастадым, шейдерсіз нормальный сияқты достар, былайша айтқанда. Анау шейдер слишком қараңғы ма сондай достар, қараңғыда түк көрмей ма сондай. Және мен осындай керемет ресурс пак тауып алдым, иә, ресурс пак. Өте осындай керемет күн қосып тұрады, бұлт және өте керемет табиғатын қосып тұрады, иә достар. Және көптағанда мені бүкіл шейдер деп настройкам бәрі андай фенки анандай тұрады, ондай андай настройка етілген емес, бәрі қосылып тұр, анимация бәрі қосылып тұр достар, фаст андай емес, бәрі фенсиде тұр, андай бәрі сондай, короче сондай, иә достар. Және көріп тұрғанда бізде ньюзге достар, бізде мынандай кірпіш қойдық осындай алдыңғы бөлімде, андай говно деп па, андай онша емес, бір жаман бір кірпіш еді, ондай булыжнигі де сондай достар, ол ондай емес қазір. Міне достар, еще бізде бәрі өзгерді, және есігін ашып көрсек, бізде қойымыз, сиырларымыз өстіп, басында көрген кезде бізде екі ақ сиыр еді достар. Екі ақ сиыр еді, сол мынау кішкентай сиыр өсті, сосын оны өскен соң бала туды дегенде ары қарай алтау болды, қазір скоро 100-ге жетеміз деген ойдамын достар. Және сіздерге бір нәрсе көрсетіп кетейін деп едім достар. Иә, бір нәрсе көрсеткім келіп тұр. Біздің шелек қайда? Шелек, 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 шелек. Түсінбедім. Так, біздің шелек қайда? Йо-майо, достар, шелек жоқ қой, шелек, шелек, шелек жоқ қой бізде. Жай, достар, сосын көрсетем. Білмеймін, шелек болған достар, білмеймін, жоғалтып алдым ба, қайда кеткен білмеймін. Және бүгінгі бөлімде былайша айтқанда шахта деп айтты, иә, шахта. Міне достар, бізде шахта, міне шахта, міне шахта. Осы дайындап қойған болатын, сол шахтаға барамыз қазір. Шахты қазатын боламыз достар, өзі де қазып қойып, бүкіл рудан дайын, дайын тұр уже, уже просто қазсамыз болды достар. Уже бәрі дайын тұр. Бәрін дайындап қойған болатынмын, сондықтан да лайктарыңызды басып, ана тіркеліп қойыңыздар достар. Давайте осы видеоға 100 лайк жинайық, все болды достар, басқа алғысым шексіз достар. Бізге осындай нелерді, көмірді алудың шынын айтсам қажеті жоқ, қажеті бар, бірақ әлі менде көмірге баймын десең де болды достар. Көмір әлі қажеті жоқ маған. Және мен мынақты қазып жүріп, осындай красный руда тауып алған болатынмын, сосын соны өйсіп несеп қойдым, сосын болды, иә достар. Иә, сосын достар, мен не таптым, алмас таптым, екі алмас таптым достар, екі алмас бидроктың арасынан, иә, сондай короче көрсететін боламын сіздерге. Нақты әйтеуір не осы красный блоктарды соны қазып алдық уже видеода. Негізі басында қазып аламын деп ойлағанмын, сосын бірақ видеода қазып алайын деп шештім достар. Сосын видеода қазып алайын дедім. Так, мынақта жоқ па? Жоқ. Так, достар, сосын мынақта бар, айтпақшы. Так, все. Так, бізде енді бүкіл неміз алайық, неден, көмірден басқа бәрін аламыз достар, өйткені көмір бізге аса қатты керек емес. Так, бізде төбеде ештеңе жоқ қой, иә. Так, мынаның бәрін ала берейік. Иә, ала береміз. Шейдерсіз нормальный ма достар? Чатқа жазып кетіңіз, ой, чат деп па, комментария жазыңыздар, комментария, комментария деген бәрін жазыңыздар достар. Так, міне достар, біздің алмаз, иә, бұл ресурс пак, білмеймін, сондай өзі сондай ресурс пак. Негізі PUBG-ға арналған ресурс пак Skywars дегенге, бірақ мен оны выживанияға қолданып жүрмін, бірақ выживанияға нормальный сияқты достар. Бірінші біз немізді алайық, сосын бірақ алмазды алатын боламыз достар. Мынақта красный блок бар, бір красный блокта бізге аса қатты керек емес, бірақ динамит жасауға керек болады достар. Иә, скоро осы алмаздан кирка жасап неге барамыз достар, портал жасап, портал атқа барамыз. Міне төрт алмаз, және төртіншісі тағы да қалған алмаздар ар жақта достар. Иә, ар жақта үйсіп қаза бергенде алмаздар шығатын болды достар, шығатын болды деп шыққан, короче. Мен былай ала салайық алмазды. Иә, сынға темірді пісіреміз, шелек керек. Міне бізде тағы бір алмаз достар, ана жақта шелек керек қазір сіздерге, былай лайфқа көрсеткім келіп тұр. Күйеулеріңіз білетін шығарсыздар, күйеулеріңіз білмейтін шығарсыздар, білмеймін, оңай тәсіл екінді қалай алудың оңай тәсілі достар. Так, міне мынаның бәрін ала саламыз тезірек.
Что-то, блин, Майнкрафт куптер, достар, менде. Блин, Майнкрафт, блин, что-то куптер, менде. Мене, достар, енді последний бізде алмаз. Я его қазып алған болатмын. Е, үш-ақ алмаз өзі. Бар болған, үш-ақ алмаз. Алмаздар өте көп болмайды, сондықтан да... Несиміз, короче, несиміз, по-моему, несиміз. Куляну керек, куляну керек, деде. Төбеге кеттік қойдым, по-моему, достар. Бүкіл, о, неқтада бар кен айтпақшы, мод кеттіп бұңғы. Неқтада бар айтпақшы, достар. Так, мына киркамыз, ане, железный киркамен қаса берек, достар, железный киркамен. Уақытты тез өткізбейдім, да, ал, уже каменный снайын деп тұр, уже өлейін деп тұрған киркалар ұқсап тұр. Сондықтан да, что-то неқта зомбилер бар, достар, айтпақшы зомбилер бар, ұмыт кеттім сіздер айтуды. Неқта зомбилер бар, және неқта пещера бар, сол пещераға түсу керек, сол пещера қаяқта екен білмеймін, достар. Осы жердің бір жерінде бар осы пещера деген. Так, все. Неқта ғой деймін, что-то, достар, звук естіліп тұр, ютубымыз емес па? Жоқ. Неқта емес па? Бір жерде болу керек, достар, неқта пещера деген. Бір жерде тұр. О, неқта красный блок тұр ғой, жай. Сосын аламыз оны. Так, қаяқтан шығады дауыс, ой, достар. Естімедім мен, что-то. О, міні-міні. Су тамшылады ма? Или как? Пакемыз ғой екті. Су тамшылаған сияқты, достар, бізге. Неяқтың бір жерінде болу керек қазір, достар. Пещера біздің неяқтың бір жерінде болу керек. Сот пещерін таппай атыр, достар. Қаяқта болады ол пещера, айтыңыздар. То, енді проблема болды оған іздеу деген. Оу, дауысы анық естілді зомбидің. Зомби осы жердің бір жерінде, достар. О, красный блок тағы тауып отыр. Что-то красный блокқа да, не спайып отыр, достар, біз. Опа, нәшетін бір жерінде, достар. О, алма, неқа, неме тұрдың ғой. Ой, қараң оқ кетті. Е, жақсы жәретті, қой құрсын. Сосын іздейміз, достар, сосын іздейміз, е. Қазір зомби іздеп, пешер іздеп отыратын кез емес. Е, байша айтқында сондай кез ғой, бірақ шақты ғазу деген видео болған сондай. Бірақ оны іздеп таппайтын сияқтымыз, достар, сондықтан да. Арғалай жол тарта берек. Немізге кеттік, үйіміз жаққа кеттік, өзі бізге. Ай бай, түсіп кеттік құняқа. Так, қараңғыда көрінбей қалып, достар. Так, мінеміз, неқта мінеміз. Скоро тау алтын шығамыз ол пещераны. Біз түн батты ма, өзі түн батты, достар. Түн батты қазірге өте керемет табиғатты көрсетем, аспанды деген. Қазір түсіктетіңіздер. Зомбилер шығатты ғой деген ойдам қазір. Уж бізде бір жұлдыз көрінді, достар, қараңыздар, өте керемет жұлдыз. Скоро сол жұлдызға барамыз десең. Мен уже киркам слайн деп қалды уже. Жарайды, байқұс кирка. Тұра берсін. То, басай, енді басайшы. Мә, осындай лестницасы қойып, достар, еще. Мә, достар, қараңыздаршы, өте керемет табиғат, достар, не деген керемет табиғат. Қана жұлдыз қараңыздаршы, йо-майо. Йошкин. Өте керемет, да, достар, өте керемет. Және мен осындай заборлар істеп қойдым, скоро забормен қоршайтын боламыз, достар, забормен қоршайтын боламыз, бұл пока что осындай, неяқта, каменіміз пісіп жатыр, былайша айтқанда айтпақшы, ұмыт кеттім айтуды. Мына железамызды тез пісіріп тастайық, сіздер железа тез пісе берсін. Неяқта бізде не бар, неяқта айтпақшы, осындай не істеп қойып едім мен, қараңыздар. Осындай кірпіш, и мынандай кірпіш шығады бізде, көріп тұрсыздар. Бай қой салайық, опа дейміз, и міне осындай кірпіштерді үйсіп істей береміз, достар. Осындай кірпішті алдын шақты қазған кезде осындай кірпіштер не болатын жинаған болатынмын, достар. Так, нанбай салсамыз, нанты салсамыз, нанды салсамыз, алмазды салсамыз, достар, е, алмазды салсамыз. Алмаз пока что бізге керек емес. Үш алма, үш железамыз пісіпті, арқарай мі железамызды қойсақ, железамызды басқа жол пісіретін боламыз, достар. Алдын бізге не керек, сіздерге бір лайфхак көрсетейін деп шештім. Е, шелек, міне шелек бізде. Опа. Все. Және мен лава қаяқта екенін барын білем, достар. Лава ар жақта ма сондай да. Короче, мен достар, мен лайфхак. Опа. Все, мен достар, көрдіңіздер, е? Міне үйсіп егін егуге болады, достар, міне оңай способ, былайша айтқанда. Сосын міне үйсіп жинап аласыздар да, міне осыған сала саласыздар болды. Осыған саласыздар. Сала саласыздар, иә. Че, мен что-то сөздерден қателесіп отырмын, иә. Білмеймін, көп сөйлеп қойдым ғой деймін, по-моему, иә. Көп сөйлеп қойдым, иә. Так, все, мынаны былай істей саламыз.
осындай достар, короче, бізде осындай шахты болды, былайша айтқанда шахты, оны енді просто дайын тұрған шахты уже несі саған қашет ол дайын тұр уже қасып болған, просто алмаздар, жудаларды алла салты достар, я көп уақыт созбас үшін. Енді достар, осымен видеомыз аяқталды деген ойдамын. Осы РП кімге керек, давайте достар 100 лайк, достар смело 100 лайк жинапсек келесі бөлім шығатын болады. Тез шықсын десеңіздер, давайте келесі бөлімде біз портал атқа баратын боламыз. Сондықтан да лайктарыңызды басыңыздар, тіркеліңіздер. Давайте осымен видеомыз аяқталды, давайте осымен видеомыз аяқталды, қайтала берсін. Ой, давайте короче осымен, ой бұл қайталайын деп қайттым. Сіздер болған мен Рома блогерс, давайте короче, давайте.